Prezidan Danny Faure in dir ki pandan sa 2 an ki i pe diriz pei, in mentenir sa langazman ki i ti pran ler i ti pret serman le 16 Oktob 2016. Dan en ladres ki i fek fer, Prezidan Faure in dir ki ler i ti pret serman konman katriyenm Prezidan Sesel, pei ti divize, ti annan divizyon politik dan fanmir, ant zanmi e menm dan landrwa travay. Me i dir ki son desizyon pour pran en lapros dyalog avek tou bann partner dan lasosyete, an kontan lopozisyon, pe anmenn bon rezilta ozordi. Pandan sa 2 an, mon'n reste senser a mon bann deklarasyon le 16 Oktob 2016. Mon'n swiv en lapros konsiltasyon dan tou sa ki konsern byennet Sesel e Seselwa. Mon pa'n ezite pour revwar bann desizyon kan in annan nesesite. Ozordi, mon santi mwan reasire par lafason ki nou sitwayen in reponn sa lapel pour nou travay ansanm pour nou pei. Ozordi, mon konstat en sitiasyon pli stab dan nou pei. En sitiasyon kot fanmir ki ti divize akoz politik in fer lape. Kot i annan plis linite e larmoni dan landrwa travay, dan kominote. Mon vwar en pep ki, malgre son diferans, pe koste ansanm avek en sel bi, nou pei Sesel. Sak Seselwa in zwe en rol pour asir sa stabilite, sa trankilite e larmoni ki pei pe rezouir. Sa leta stabilite in fer ki nou'n kontinyen resevwar viziter dan nou pei. Nou lekonomi in kontinyen agrandi, nou'n kontinyen fer progre e nou'n fer bokou sikse lokalman ensi ki lo nivo enternasyonal. Lavi i lavi. Parfwa i annan tantasyon pour retourn dan semen konfrontasyon. Me nou bezwen annan sa matirite pour met sa ki pli gran ki nou tou, Sesel, avan tou. Mon leksperyans se ki politik konfrontasyon, politik partizan, i kapab anmenn serten gen politik a kour term, me i pa solisyon long term pour nou nasyon. Dan son ladres, Prezidan in osi koz lo bann lakonplisman pei, sirtou bann ki'n ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Premye parey ran Sesel konman 62yenm dan 189 pei lo Lendeks Devlopman Imen Nasyon Ini, Fon Monneter Enternasyonal ki'n donn en rapor pozitiv lo performans ekonomik pei e tou resaman kot Labank Mondyal in plas Sesel 43yenm parmi 157 pei lo lendeks imen, ki fer ki Sesel i premye dan larezyon e lo nivo Lafrik. Diskour Prezidan Faure pou repete taler 10 er lo SBC 2. Lasosyasyon Peser Pralen ki form parti FBOA i dir zot mekontan lafason ki gouvernman atraver Lotorite Lapes pe tret zot. Bomaten, dan en rankont labitid, bann peser ti zwenn e zot ti diskit plizyer pwen ki pe afekte zot travay. Parmi i serten demann ki zot in fer avek Lotorite Lapes e zot in menase pour fer strike le 31 pour blok lasose Baie Ste Anne si zot demann pa ganny adrese avan le 24 sa mwan. Lapes soutenab i en pratik ki pe ganny ankouraze en pe partou konmela, avek bi prezerv stok resours lanmer pour lavenir e rezerv en pe sa resours pour fitir zenerasyon osi kapab rezouir. Zisteman, dan son prezantasyon dan Dipam Cinema dan batiman Fon Pansyon Grand Anse, Tyermenn Lasosyasyon Peser Pralen, Darrell Green, ti dir ki sa en proze ki zot pe anvizaze i vo lapenn, akoz i en legzanp kot peser menm in deside e pran linisyativ pour devlop lapes soutenab. I ti koz lo bann lakonplisman son lasosyasyon, enkli bann defi ki zot pe pas atraver. Nou'n fer SFA konpran pour dir i pa zis li ki la. Sa bann sistenm pran desizyon anler, pas ek ou anba, nou'n fer aboli. Ozordi ou a war pour dir tou keksoz i konsilte avek peser avan ki desizyon i ganny pran. Sa rankont ti asiste par manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, reprezantan SeyCCAT, peser, parmi lezot envite. Sa proze i annan de lobzektif mazer, enn se pour zer stok pwason dan sa landrwa. Ler ou ferm landrwa 3 mwan, pwason pou antre, pwason pou ganny letan grosi. Dezyenmman, ki osi enportan, se ki i en ledikasyon. En ledikasyon pour peser, pour montre zot, pour dir, be, pa bezwen gouvernman ki vini pour vin fer ou protez ou resours. Ou la, ou annan lentelizans dan ou latet, ou osi annou met plan ansanm, annou met latet ansanm, nou a fer. Kordinater sa proze, Dokter Jude Bijoux, i dir ki pandan sa rankont, zot pou defini grander sa parti labe Baie Sainte Anne, kot zot pou met demarkasyon, zot pou osi deside kan ki pou fermen e kan ki pou reouver sa labe. Dokter Bijoux i azoute ki sa proze i kredib e fezab. Pour premye fwa, peser pe dir, oke, nou volonterman nou deside pour nou anmenn en propozisyon pour ferm en landrwa avek lapes pandan en peryod lannen, pandan peryod vann nor, ler i kalm, pour ki pwason dan sa landrwa i kapab ogmante, kapab vin pli gro, pour ki nou annan en pe plis pwason pandan lepok vann swet, ler lanmer i move, e vin pli difisil pour nou sorti. E sa lide i sorti 100% kot bann peser. Parey pe dir, i en lide ki'n konmans lo bor miray Baie Sainte Anne, bann peser pe koze, e ozordi nou kontan ki nou'n kapab at least war konmansman sa proze, kot nou pe met bann sistenm an plas pour nou kapab esey enplimant sa closure. Eski pou fasil pour fer lezot peser respekte sa desizyon, vi ki i volonter e i pa en lalwa? Laplipar peser kot sa lide i sorti, zot pare pour fer li. E si i annan, dizon, peser ki pa pare pour fer li, sel keksoz ki nou kapab servi, sel zouti, se pour nou perswasyon. Pour nou ale zwenn sa peser, koz ek li, akoz ou pa pe fer li, i annan okenn problenm ki nou kapab fer pour fer ou arete. E se kominikasyon. E pour ogmant osi kominikasyon ant peser, ki mon krwar neseserman i en bon keksoz, e nou pou annan bann win-win dan sa enn proze. Bon, sa proze, mon war i bon pour nou, i pou ed nou pour kapab ganny en pe pwason plis pour vann swet. Eski ou krwar bann peser pou korpore? Mon krwar ta bezwen korpore. Depi lontan mon ti pe lager, be la mon war bann la konmsi pe met lanfaz, mon pou byen kontan e pou benefisye nou dan lakominote, e menm nou bann zanfan ki pe grandi pou war, pou dir nou pe fer en bon keksoz. Akoz nou pou benefisye lo nou pwason, akoz pwason zour an zour pe diminye. Savedir, nou tou nou ava benefisye letan vann swet i a vini, atann nou kaze. Selman pa zis nou met en proze, apre demen ou war bann pe tranpe, ler vann swet i vini, nou prezan nou pa kapab, napa pwason, ou konpran? Selman i a benefisye nou tou, ek vann nor fermen, nou tou ek vann swet nou ava tranpe. E ki ou annan pour dir bann lezot peser? Lezot peser pran sa linisyativ, nou tou ann ekoute, parey sa ki nou pe fer la, i a benefisye demen nou a ganny rannman. E Msye Bijoux ti azoute ki si sa proze i en sikse Baie Sainte Anne, pe ekspekte ki pou agrandi Grand Anse, La Digue osi lo resif Anse Réunion, sa swivan demann peser sa de landrwa. SeyCCAT pe met 877 000 roupi dan sa proze. De pasyan dyaliz ki fer tretman avek AMSA kot Minister Lasante in dir ki zot tre satisfe avek servis ki AMSA pe ofer e zot pa konpran akoz lezot pe prefer Renaissance. Swivan deba ki'n annan lo size servis AMSA ek lakonpannyen prive Renaissance resaman, sa de pasyan, Madanm Bibiane Simeon e Msye Raza Reddy, ti kontakte SBC e demande pour eksprim zot lopinyon. Nou lekip ti fer laranzman pour zwenn sa de pasyan dyaliz dan Zarden Botanik apre ki SBC pa ti ganny permisyon pour filmen e fer interview avek zot kot bann fasilite Minister Lasante. Apre sa ta koze e osi lamars ki'n annan resaman kot serten pasyan ti pe demann Minister Lasante pour pey zot sesyon kot Renaissance akoz servis laba i pli bon e osi akoz sesyon i kout menm pri ki kot AMSA, de pasyan dyaliz avek Minister Lasante, Madanm Bibiane Simeon ek Msye Raza Reddy, ti kontakte SBC pour partaz zot lopinyon. Zot dekrir servis kot AMSA konman enn ki konfortab. Madanm Bibiane Simeon i dir ki problenm i arive parfwa akoz serten pasyan pa respekte ler ki zot ganny demande pour vini. Parey letan i dir ou bomaten, bomaten, bann la i vin ser ou granmaten. Ou vin fer ou dyaliz, ou fini, letan i bay dan 10 er, koumsa 10 er edmi ou'n fini, ou al se ou. Letan i dir ou midi, midi ou la ziska dan 4 er, 5 er koumsa. Be i annan non. Zot letan i dir zot midi ouswa aswar la, zot vin granmaten, 4 er bomaten. Ou apre zot dir koumsa pour dir, a, amsa isi, amsa laba, transpor, sepa kwa. Be bannla i donn en transpor, ou war. I donn nou transpor pour vin sers nou, pour anmenn nou se nou tou. E bann dimoun i dir pa sitan konfortab parey kot Renesans, ki ou lopinyon? Mwan mon war li konfortab. Akoz se ta ki, kekfwa zot war zot pour zot mannyer zot ete akoz. Mwan mon war parey nou, si nou anvi al kot dokter prive, ki nou fer? Pa nou peye, nou al kot dokter prive, nou peye. Me si zot in deside pour zot pey zot AMSA, pey zot AMSA laba kot zot ete laba, peye. Be nou kot AMSA, nou war nou, gouvernman pe donn nou en bon servis. I dir ki i pa vwar okenn diferans ant servis ki AMSA i ofer konpare avek Renesans. Zot pe fer dyaliz parey nou, nou pe fer. Pa konnen si zot fer 4 erdtan, zot pa fer 4 erdtan. Selman nou pe fer nou 4 erdtan, nou war nou, nou fit. Napa, nou ganny en pti tansyon ba. Ou konpran, i depan dimoun. Tansyon i ba par ler, letan ou tansyon i ba, bannla i okip ou, ou normal. Ou war. Msye Raza Reddy, li, i annan 4 an depi ler i pe fer dyaliz avek Minister Lasante. I dir i pa konpran akoz lezot pa satisfe avek servis ki zot pe gannyen. Avan zot tou ti la. AMSA in fer zot fistil, zot tou, zot ti la. Zot in tay laba zot. Apre, gouvernman peye. Si ou ti ganny en sans, par egzanp, pour al fer laba kot Renesans, ou ti pou pran sans? Mon ti gannyen, mwan. Mon pa konnen ki mannyer, zot in ganny mon nimero telefonn, telefonn mwan en zour Lendi, zot dir mon vin kot zot. Bann propriyeter laba? Wi, laba i bon, tou keksoz, napa problenm. Mon dir non, pa pou deside vin laba, mon deside vin kot AMSA. AMSA i ed mwan kantite. Pour note ki i annan en pti pe plis ki 300 pasyan ki fer dyaliz e AMSA i annan fasilite pour en ventenn fer tretman an menm tan. Lazans Lasante i osi dan prosedir pe agrandi son bann fasilite pour fer ki plis pasyan i kapab swiv tretman alafwa. Minister pour Lapes ek Lakiltir in fer donasyon manze avek bann pasyan Unit Oncology, sa i a lokazyon Lazournen Mondyal pour Manze. Sa lazournen pe deroul anba tenm Nou aksyon se nou lavenir. Sete Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Antoine Marie Moustache, ki ti fer sa donasyon lo lapar Minister pour Lapes ek Lagrikiltir pour mark Lazournen Mondyal pour Manze. Sa lazournen pe deroul anba tenm Nou aksyon se nou lavenir. Msye Marie Moustache i dir ki bann donasyon i pirman bann prodwi lokal, tel ki fri, legim, galet ek bwat ton. Nou le montre ki egalman ki sa ki prodwi la kot nou, anba pye dibwa la kot nou, dan nou lanmer, dan nou later, i le meyer, pa neseserman sa ki ou enporte. E sa mon krwar se en mesaz for ke nou le fer pase, e avek klerman, avek bann dimoun dan sa ka la spesifikman ki bezwen kontinyen viv. E si zot bezwen kontinyen viv e manze i fer lasante, mon krwar i byen ke nou kapab anmenn keksoz de meyer e sa ki sorti kot nou. Byensir, bann pasyan e travayer Unit Oncology in byen apresye sa donasyon. Mon krwar i en bon zes pour zot swazir sa landrwa. Mon krwar i enn sa, ti enn nou bann pasyan menm ki pe travay dan sa minister li menm, ki letan in pas atraver sa bann latizann li menm, in santi konmsi ki nou merit manze. E i en pti pe difisil pour gannyen toulezour lo market. So mon krwar letan i pin dan son letan rekipere, so in deside pour fer sa pti zes letan ki war sa i vreman enportan pour bann pasyan li menm. Aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Manze i kontinyen sa semenn. En nouvo sistenm pwen i an plas pour fer alokasyon later kot bann zone endistriyel dan pei. Sef Egzekitif Lazans Later Endistriyel, Lucy Assanicius, in dir ki sa nouvo sistenm pwen pou osi aplik pour sa 300 e kek envestiser ou devloper ki lo lalis espere. Sa i fer ki zot osi zot pou bezwen refer laplikasyon enn fwa ki lazans i fer lapel. Sa nouvo sistenm pwen pour alokasyon later lo bann zone endistriyel i vin apre ki Konsey Minis ti aprouv en nouvo polisi semenn pase. Sekreter Prensipal pour Lendistri avek Devlopman Antreprenarya, Roger Toussaint, in dir ki sa polisi i etabli serten biznes ki pou ganny priyorite pour ganny later, parmi i bann biznes ki fer valer azoute, reparasyon ek maintenance, bann ki fer warehouse, me sirtou bann ki fer manufacturing. Akoz ozordi nou nou pei pe ganny inonde avek en kantite cheap imports. So, i enportan ki nou donn priyorite bann ki annan lentansyon fer manufacturing, gard nou deviz ki nou resevwar. At the same time, kot nou kapab increase nou foreign exchange earnings olye depan zis lo touris oubyen lapes. Sef Egzekitif Lazans Later Endistriyel, Lucia Athanasius, in eksplike ki sa nouvo sistenm pwen pou osi aplik pour sa 300 e kek envestiser ou devloper ki lo lalis espere. Sa i fer ki zot osi zot pou bezwen refer laplikasyon enn fwa ki lazans i fer lapel. Pour konmanse, bann aplikan pou ganny en nimero, sa pou fer ki komite ki fer evalyasyon bann laplikasyon pa konnen lekel sa envestiser ou devloper ki'n fer laplikasyon. Sa pou fer ki prosedir dan en fason pli zis e transparan. Enn fwa ki nou ganny bann application form ranpli, zot pou donn nou isi IEA, e nou, nou pou donn kot sa committee, evaluation committee, ki pou konsiste bann dimoun ki pou ganny apwente par board, e pou konsiste bann teknisyen. Akoz zot pou konnen si ki grander later, ok, ki kalite building ou pou mete, tou sa, nou pou bezwen annan bann eksper. Enn fwa ki komite evalyasyon in aprouv bann laplikasyon, sa pou pas devan board pour desizyon final. Pou annan posibilite rapel pour bann aplikan ki pa satisfe avek kantite pwen ki zot gannyen, ki pou baze lo plizyer kriter, par egzanp, en aplikan ki lo lalis pour plizyer lannen pou ganny plis pwen ki enn ki fek fer laplikasyon. Madanm Athanasius in osi dir ki zot pe konsider fason pour ed bann biznes ki pa kapab agrandi akoz zot teren kot zone endistriyel i limite. Si nou pou bezwen dir, ok, pou bezwen fer en exchange, en keksoz pli tar, nou pou bezwen konsider sa. Akoz nou pa la pour amar lanmen en lendistri, en biznes. Nou la pour fer zot grandi. Selman nou bezwen fer sir ki nou pe ed dimoun, ok, pour zot biznes, pour zot biznes, primary business. Si zot le en landrwa pour grandi, zis pour lwe ek lezot dimoun, nou pa pe vreman get sa. Nou pe get kot lendistri pe ganny fer, kot dimoun pe manufacture, ok, kot i annan value addition, ok. Sa ki nou anvi war, e nou anvi ankouraz Seselwa pour fer sa bann keksoz, wi. Enn bann kritik ki souvan leve i ki i annan later lo zone endistriyel ki pa pe devlope. Msye Toussaint in fer resorti ki i enportan pour bann envestiser ou devloper servi later ki zot in gannyen byen. Si ou'n deside lans ou dan en biznes, e ou ganny akse avek later, i enportan ki ou devlope. Otreman, ou pe bar en lot ki ti annan sans fer sa devlopman. So, atraver sa bann paramet ki nou pe met dan polisi, tousala pou ganny kler ler ou deside apply, ou bezwen annan ou plan ki montre ki ou serye. Dan sitiasyon kot mon'n aste mon kare later, mon pa ankor devlope, ozordi, 2018, eski zot annan plan atraver sa polisi pour kapab repran sa later avek mwan, pour allocate avek en lot dimoun? Definitivman. Msye Toussaint osi dir ki pou annan kare later ki pou pare byento, enn fwa ki travay demarkasyon bann teren in konplete. Minister Ledikasyon in annan en scheme of service pour tou son bann kad travayer. An se moman, i annan ki pe ganny enplimante, i annan ki pe ganny revize, e i osi annan bann ki pe devlope. Se Minis Ledikasyon, Jeanne Siméon, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan ki i ti pe reponn kestyon MNA Glacis lo plan son minister an sa ki konsern bann staff ki donn sipor dan bann lekol e osi lezot plasman dan minister, lo zot scheme of service pour promosyon e logmantasyon saler, lo formasyon e osi lapey. Pandan sesyon reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, ti reponn plizyer kestyon lo size ledikasyon. Parmi en kestyon par MNA Glacis, Regina Esparon, konsernan bann staff ki donn sipor dan bann lenstitisyon skoler. Madanm Siméon i dir ki annan diferan kategori staff ki donn sipor. Ki konpri school counsellors, sikolog, school librarians, lab technicians, school wardens, general assistants, office assistants, office managers, work supervisors, attendant officers, stores assistants, project officers, drivers. Pour tou sa bann kad, i annan swa en scheme of service ki pe ganny enplimante, ouswa pe ganny revize e ouswa pe ganny devlope an se moman. Lo size training, Minister Ledikasyon ek Resours Imen i fer provizyon pour training ek devlopman profesyonnel son bann personnel dan son training plan anyel, baze lo bidze anyel ki gannyen e osi dapre bezwen lorganizasyon. An sa ki konsern reminerasyon, sa i dapre Scheme of Service sa kad konsernen. Madanm Simeon i fer resorti ki bann ki asiste ansenyan dan laklas oubyen sa ki an Angle i apel teacher assistant, i lo menm Scheme of Service ki bann ansenyan kot zot ganny evalye pour promosyon pour vin en supply teacher oubyen ganny anvoye NIE pour formasyon pour zot vin en ansenyan kalifye. En lot kestyon ki Madanm Simeon ti reponn dan Lasanble Nasyonal bomaten ti konsernan sanzman dan liniform pour lekol segonder lannen prosenn. Sete MNA Roche Caiman Audrey Vidot ki ti demann li sa kestyon lo desizyon final ki son minister in pran lo sa size. Dapre sirkiler, tou etidyan segonder nivo S1 ziska S3 pour apartir 2019 pou met kanson ek zip gro ble, parey sa ki pe ganny servi pour SALS avek Maritime Academy. Bann etidyan ki dan S4 avek S5, zot pou kontinyen met menm liniform ki zot aktyelman pe servi ziska ki zot fini lekol segonder. Pou napa okenn sanzman dan top, dan semiz ouswa kor ouswa blouz liniform. E pour lenformasyon, mon kapab dir ki sa nouvo latwal liniform i kout en pe pli bon marse ki sa enn ki pe deza ganny servi, e i kout 28 roupi, as opposed pour sa enn ki pe deza servi, 35 roupi par met. Madanm Simeon i dir ki Minister Ledikasyon in fini anvoy sirkiler dan tou bann lekol pour sanzman liniform lannen prosenn. Madanm Simeon i dir ki avan ki zot in pran sa desizyon final pour sanz liniform, zot in an konsiltasyon avek bann paran, e se serten sa bann paran menm ki'n demann sa sanzman. Bann paran, zot tant pour zot aste liniform dan trwazyenm trimes an preparasyon, so mon krwar the timing is right, la konmela, ki zot kapab aste nouvo latwal liniform an preparasyon pour ganny koud over the Christmas vacation pour zot zanfan konmans pare pour Zanvye. So mon krwar letan la i the right time pour zot konmans aste e fer koud. Dezyenm legzibisyon kado Leta in ouver pour piblik kot biro Mer lavil. Sa i bann kado ki Prezidan Danny Faure in gannyen sa lannen. Sa legzibisyon pe fer a lokazyon dezyenm laniverser depi ki Msye Faure in vin Prezidan. Stati Mahatma Gandhi, portre Dodo, zimaz Prezidan Faure avek zanfan, i parmi bann diferan kado ki an exhibit. Sa i bann kado ki Prezidan Faure in gannyen avek bann lorganizasyon lokal, diferan envite distenge ki'n vin isi, e i osi annan kado ki'n gannyen ler in fer bann vizit deta dan plizyer pei aletranze. I fer dezyenm fwa ki en legzibisyon parey i ganny organize. Premye fwa ti fer lannen pase kot Galeri Lar Nasyonal, ki dan menm batiman ki abrit Bibliotek Nasyonal. Sa lannen, legzibisyon pe fer kot biro Mer lavil. Dan son ladres, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, ti dir ki sa legzibisyon i reflekte bann prensip e karakteristik Prezidan Faure pandan sa 2 an ki'n dan sa pozisyon. This exhibition symbolizes transparency, one of the hallmarks anchoring every aspect of the President's leadership: transparency, accountability, and good governance. President Faure advocates a style of government where every official action is based on principles enshrined in a policy framework that is not just known to all citizens, but also one which they have had an opportunity to express their views about. President Faure has worked hard to enlarge, empower, and reform institutions of state to make them more responsive to citizens' needs and remain accountable to the citizens. Bann etidyan lekol, osi byen ki bann dimoun aze, ti'n desann pour vin regard sa legzibisyon. Legzibisyon ase enteresan. Nou war i annan keksoz konmsi ki ti en pe dan plizyer pei, bann keksoz ki mon kapab dir natirel dan sa bann pei. Mwan, mon kontan en tablo. Apre, mon kontan Mahatma Gandhi. Apre, mon kontan sa ki sorti, en T-shirt sorti en pei Lafrik, sa osi, mon kontan. Li enteresan, i montre bann diferan keksoz ki Prezidan in rankontre pandan son 2 an, bann diferan keksoz ki in gannyen, ki in resevwar. Okenn lobze ki ou'n pli apresye? I annan en moniman Taj Mahal ki mon war la. Piblik pou kapab vizit sa legzibisyon pandan en mwan, ant 9 er bomaten a 4 er apremidi dan lasemenn, kot biro Mer Lavil. Se konseye spesyal pour Departman Kiltir, Emmanuel Douffet, ki'n met ansanm sa legzibisyon. E i dir ki pli tar sa bann kado pou ganny mete dan Mize Listwar Natirel, dan en lasanm prezidansyel. Dan mize nou plan se ki sanz li tou le 6 mwan. Pour ki ler nou antre dan prosen lannen 2019, tou son kado piblik in ganny akse, zot ava kapab vwar. I annan apepre 160 e kek kado. I annan ki vreman presye, ot kalite. E si ou le, i en levantay bann landrwa ki'n pase, sirtou dan bann lekol. E Prezidan i aksepte tou keksoz ki dimoun i donn li konman kado. Lapolis in raporte ki sa lekor ki ti ganny ranmase yer apremidi Anse La Mouche dan lanmar in ganny idantifye konman en zonm 54 an ki reste Mon Plaisir. I ti ganny idantifye par son ser yer swar dan prezans lapolis. Bon nouvel pour Sesel, kot nou lekip nasyonal foutbol in fini 0 lo 0 kont lekip Bafana Bafana sorti Sid Afrik. Sa i fer ki Sesel i finalman ganny son premye pwen dan kad kalifikasyon Lakoup Lafrik 2019. Zot a rapel ki Sanmdi dan son match Sid Afrik, skor ti 6-0 an faver sa lekip Sid Afrik. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Mersi pour swiv sa bilten.